বাংলা ভাষা নিয়ে বৈষম্য করা হচ্ছে কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। Chwng tini oro DYFI, TYF, SFI, TSU charta chhatro jubo songothon o jagao kaisa protibad misilo chwng samil wnglaikha. Tamoni protibad misil hinba Bangla bhasha, je Bangla bhasha prithibini 10ta bhashani bisingo jodino romna thangkha hwnkhe onnotomo bhasha, ponchom sthano odhikar khlaio songkhar dik theke. O kok bai kok sanai prai 30 theke 35 koti borok Bangla bhasha bai kok sao. O bhashano BJP, RSS, bongni Hindi, Hindustan, o je slogan, obono bastobayon khaina thangtini, Hindi no chapugo thangna thangtini o Bangla bhasha hai ekta gourobmoy jar oitijjo, bono chikon khai nugui, tola khai nugui, ekta bibajonni rajniti o borokni kwkrwk bongni selengma singsa mukhang nukjagwi thangkha. BJP ni neta Amit Malviya tei Delhi ni police, abo bo Swarashtra Doptor, khud desh ni Swarashtra Doptor ni odhino kwlaio Delhi ni police. Bini doptor theke officially bhabe Bangla bhasha no Bangladeshi bhasha hinwi ekta nekkarjonok bhasha proyog khlaiwi jara Bharotiyo Bangali gusti tongnai borokno obomanona, opoman, Bangla bhashano bo chikon khai phunugwi ekta opomanito khlaimani samil hinwi chwng kha khlaio. Aboni biruddhe no tini chwng chhatro jubo songothon o jagao milito wngkha. Omo hai kok Bangla bhashani proti osroddha, omo sudu Bangla bhasha ya. Ani amani kok, Kokborok, omo hai teibo kwbangma kok tongo. Chini Bharotono prai 7000 ni upor bhasha tongo. Je bhashani proti osonman khlaimani kok hinwi chwng obono kha khlaio. Bangla bhasha hai kotor ekta bhasha gusti bhasha. Bono se omtwi hai khe selengma singsa kokthai bai sini mano hwnkhe ani matri bhasha Kokborok to 16 lakh, 17 lakh si kok sanai. Bono bahai khe nukha na BJP. Obo belai khe uanama singsa bwskangni salni bagwi. Chwng aboni bagwino obo Hindi no chapuri manglak, obono chapuna thangkha hwnkhe chini deshni je oitijjo, oikko, songhoti, chini jatiyotabadi je sangbidhanik je odhikar, abo bo khunno wngo. Aboni bagwi chwng tini o protibad misilo samil wngkha. Aboni bagwi.